Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕппӕт хъомысджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды службӕгӕнджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Митуарды ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ: Транскамы фӕндаг байгом, фӕлӕ нырма тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ирон сӕн ӕмӕ минералон дон Бӕгъиа: Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон равдысты равӕрд ӕрцӕудзӕнис хуссарирыстойнаг продукци дӕр. Хъуамӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Хъахъхъӕнынады министрады ивгъуыд азы архайдӕн арӕзт ӕрцыд хатдзӕгтӕ, сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл докладтӕ сарӕзтой министрады бӕрнон кусджытӕ. Хыгъдон ӕмбырды хайад райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой видеоролик Хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг дӕлхӕйтты архайды тыххӕй. Равдыстӕуыд, ӕфсӕддон инфраструктурӕ, ӕрсидтон кампани ӕмӕ мобилизацион процесстӕ куыд цӕуынц, афтӕ ма ведомствӕйы материалон-техникон базӕ. Йӕ раныхасы Хъахъхъӕнынады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы гарзджын тыхтӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ цӕттӕ уой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кӕны. Ведомствӕйы кусджытӕ сӕхи равдыстой хорз ӕмӕ сын бантыст ведомствӕйы хӕстон дӕлхай Булдарты Зелимы номыл сӕрмагонд нысаниуӕджы батальон бахъахъхъӕнын. На протяжении 2019 года нами осуществлялось тесное взаимодействие с нашими российскими коллегами из Министерства обороны Российской Федерации и Генеральным штабом Вооруженных сил России. Сегодня мы должны дать оценку нашей деятельности, наметить дальнейшие планы, указать на имеющиеся недостатки и предложить методы их решения. Сӕ дӕлбарӕвӕг дӕлхӕйтты архайды фӕдыл докладтӕ бакастысты хъахъхъӕнынады министры хӕдивджытӕ ӕмӕ дӕлхӕйтты командӕгӕнджытӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Докладты дзырд цы хъӕндзинӕдтыл цӕуы, уыдон ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы аиуварс кӕнын, банысан кодта уый. Оборона и безопасность Республики Южная Осетия является приоритетной задачей государства. И боевая подготовка, морально-психологическая подготовка ни в коем случае не должна зависеть от стабильности и мира в Республике Южная Осетия. Она должна быть системной, плановой и нацеленной на его повышение. Республикӕйы гарзджын тыхтӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстон ардбахӕрд. Президент Бибылты Анатоли райгондӕй баззад нӕ хӕстонтӕй сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмархайд кӕй кӕнынц, уымӕй. Ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззад мобилизацийы фарст дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара, цы бӕрндзинады лӕвӕрд ис, уый, ӕмӕ ӕрсидт районты администрациты сӕргълӕуджытӕм, ӕфсӕддон къамисариатты къухдариуӕггӕнджытӕм ӕмӕ ӕппӕт бӕрнон дӕлхӕйттӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сорганизаци кӕной 2020-ӕм азы ӕфсӕддон ӕрсидт. Каждый человек, который находится в списках мобилизационных, он должен четко понимать и знать, какие перед ними задачи стоят. Когда, где и во сколько он должен быть. Что ему необходимо сделать. То есть каждый шаг для него должен быть понятным, каждый шаг он должен делать автоматически. Йӕ раныхасы кӕрон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ гарзджын тыхты хӕстонтӕн сӕ службӕйы тыххӕй. Четкъоты Регина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Бӕрзонд квалификацийы специалист, хорз организатор ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь йӕ коллегӕты зӕрдӕты. Уый ӕмӕ йӕ цардӕмбал ӕнӕрӕстӕджы ахицӕн сты сӕ цардӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, зындгонд медик нӕ республикӕйы кӕй куыста 3 азӕй фылдӕр, ӕмӕ йе ххуысӕй ӕнӕниздзинады къабазы кӕй ӕрцыд бирӕ ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Хуссар Ирыстонмӕ Игорь Галь ӕрцыд 2016 азы февралы мӕй ӕмӕ ӕнӕаргъӕвгӕ ӕрывнӕлдта нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы проблемӕтимӕ зонгӕ кӕнынмӕ. Курдиатджын организатор исын райдыдта мадзӕлттӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады архайд ног, гъӕдджындӕр ӕмвӕзадмӕ ракӕныны фӕдыл. Самый больной вопрос, который всегда его волновал, народ, народ, гордый народ, великий осетинский народ, он не должен испытывать каких-то неудобств в плане оказания и получения медицинской помощи. Он хотел, чтобы каждый человек, который переступил порог медицинской организации, он ушел из этой медицинской организации абсолютно удовлетворенный медицинской помощью. Йӕ къухдариуӕгады бын нӕ министрад куыста нормативон барадон базӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Уыцы иурӕстӕджы ма йӕ хъус дардта медицинон объекты арӕзтадмӕ дӕр. Я хочу сказать, что когда эта больница, детская наша больница, начинала свою работу, благодаря Игорю Геннадьевичу и его бесконечным советам, тогда Агунда Феликсовна Плиева была главврачом этой больницы, вместе с нами денно и ношно, не покладая рук, мы запускали эту больницу. Этого забыть нельзя. Он очень относился хорошо к осетинам и к Осетии. Он хорошо знал историю Осетии. Он часто говорил, что мы потомки великих скифов и алан. Он хотел работать у нас и работал с удовольствием. У Игоря Геннадьевича были большие планы в сфере здравоохранения, но судьба беспощадна. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады банысан кодтой Игорь Галы профессионализм ӕрмӕст ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы нӕ, фӕлӕ ма уый уыд хорз статист дӕр. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у чиныг республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады зонадон-практикон рауагъдад «Демографи, низтӕ, сахъатдзинад». Чиныгӕн ӕнтыстджын презентаци уыд Мӕскуыйы. С приходом Игоря Геннадьевича очень многое изменилось в работе здравоохранения в положительную сторону. Он прекрасный врач, прекрасный организатор. Очень много он нам помог в законотворческой деятельности. Все законы, которые были изданы за это время, были практически под его руководством они изготовлены. Кроме того, очень много сил он тратил на то, чтобы поддержать наши те идеи, в том числе по строительству родильного дома, операционно-хирургического корпуса. Он настаивал на том, что они должны быть здесь, сам составлял те объяснительные, которые необходимы, чтобы они были построены, они успешно были построены. Уӕрӕсейаг уынаффӕгӕнӕджы ӕрцыдимӕ хӕст кӕнын райдыдта паддзахадон программӕ уынгӕг профилы специалисттӕ ӕрхоныны фӕдыл. Хуссар Ирыстонӕн алыварсон ӕххуыс кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр специалисттӕ. Академик Павловы номыл Санкт-Петербурджы паддзахадон университеты ректор Сергей Багненко, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сӕйраг анестезиолог-реаниматолог Игорь Молчанов, академик Сергей Пузин, ӕппынӕдзух профессионалон ахуырады Уӕрӕсейаг медицинон академийы президент Лариса Машетова. Стыр куыст ӕрцыд информацион фӕдыздӕхӕны дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадӕн баконд ӕрцыд йӕхи сайт. Уагъд цӕуын райдыдта телеуынынады алӕвӕрд, цыран дзырд цыд проблемон фарстатӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны амӕлттыл. Бӕрзонд квалификацийы специалист, хорз организатор ӕмӕ зӕрдӕхӕлар адӕймаджы амӕлӕт стыр зиан у нӕ республикӕйӕн. Игорь Галь бӕллыд ӕмӕ тырныдта нӕ бӕстӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады архайд бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скӕнын, фӕлӕ йын нӕ бантыст. Йӕ коллегӕтӕ абон хъыгзӕрдӕйӕ ӕрымысынц уымӕн йӕ ныхӕстӕ. Сӕрыстыр ӕмӕ хъӕбатыр ирон адӕм аккаг сты, цӕмӕй бӕрзонд ӕмвӕзадыл сӕмой медицинон лӕггӕдтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь ӕмӕ йе мкъайы амӕлӕты аххосаг уыд, хуыдуггӕнӕг газӕй кӕй фӕхъӕстӕ сты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой уӕрӕсейаг эксперттӕ. 3 февраля 2020 года примерно в 15 часов 30 минут в домовладении, расположенном по адресу город Цхинвал, улица Исака Харебова, 43, в спальной комнате были обнаружены труп советника министра здравоохранения Республики Южная Осетия от Российской Федерации Галь Игоря Геннадьевича, 1962 года рождения, и его супруги Галь Ирины Алексеевны, 1963 года рождения, без признаков насильственной смерти. По давности смерти это было в ночь со 2 на 3 февраля, так как они были обнаружены 3 февраля. В целях установления причины смерти, давности и других обстоятельств наступления смерти Игоря Геннадьевича Галь и Ирины Алексеевны Галь органам предварительного следствия были назначены судебно-медицинские исследования обнаруженных трупов, производство которых поручено в Бюро судебно-медицинских экспертиз Министерства здравоохранения Российской Федерации по РСО Алания, город Владикавказ. Согласно заключению судебно-медицинской экспертизы, смерть Ирины Алексеевны Галь и Игоря Геннадьевича Галь наступила в результате воздействия угарным газом. Все происходило комиссионно, и все эксперты в один голос подтвердили, что да, причиной смерти является отравление угарным газом. По поручению президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича Бибилова, Генеральная прокуратура Республики Южная Осетия создана межведомственная следственно-оперативная группа для выяснения всех обстоятельств наступления смерти Игоря Геннадьевича Галь и Ирины Алексеевны Галь. Игорь Галь ӕмӕ йӕ бинойнаджы амӕлӕты тыххӕй президент Бибылты Анатолий мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Игорь Геннадийы фырты амӕлӕт стыр зиан у медицинӕйӕн, кӕцыйӕн уый снывонд кодта йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй, дзырдӕуы президенты мӕсӕллӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуинаг чи уыд, уый уал йӕ балц фӕфӕстӕдӕр кӕнӕд. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскавказы автомобилон фӕндаг абон сихорӕй фӕстӕмӕ уыд ӕхгӕд. Тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй дӕр. Йӕ уавӕры фӕдыл уын хъусын кӕндзыстӕм нӕ информацион рауагъдты. Транскамы фӕндагыл митуард кӕны тынгӕй-тынгдӕр. Абон ӕрцыд фыццаг миты зӕй дӕр. Фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Стыр митуард Дзауы районы райдыдта дысон. Уымӕй размӕ боны дыккаг ӕмбисы райдыдтой чысыл зӕйтӕ цӕуын ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ рахызтысты Ручъы фӕндаг сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хафынц ӕй ӕмӕ йыл калынц сӕрмагонд реагенттӕ. Зӕй кӕм ӕрцыд, уыцы бынат дӕр рӕстӕгыл асыгъдӕг кодтой ӕмӕ транспорт дыууӕрдӕм дӕр цыдысты ӕдыхстӕй. Фӕлӕ уый фӕстӕ фӕндагыл мит ныууарыд метрӕй фылдӕр, развӕндаг нӕ зыны ӕмӕ абон фӕссихор фӕндаг рӕстӕгмӕ сыхгӕдтой. Тоже на севере тоже это самое. Идет снег, обильно идет снег, что здесь, что там. За дорогой нормально смотрят, обсыпают, чистят. Вообще все нормально. Уӕлдӕр ма куыд загътам, афтӕмӕй зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ машинӕтӕ нал уадзынц Цӕгат Ирыстонмӕ Уанелы ӕмӕ Гуфтайы хъӕуы паддзахадон автоинспекцийы постытӕй. Ручъы хъӕуы рад хӕссынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Уыдон цӕттӕ сты стыр митуарды фӕстиуӕгӕн чи фӕтыхса, уыцы фӕндаггонтӕн баххуыс кӕнынмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ мит ӕрлӕууӕд-ма, аст бонджи сорттӕ, ис нӕм бынат дӕр, кӕд исчи фӕндагыл баззайӕд. Нӕ техникӕ ӕрцӕттӕ, любой вызовмӕ дӕр рацӕуынмӕ. Боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй ӕввахс бонты хӕхты уардзӕн стыр мит. Ӕмӕ хорз уаид, фӕндагыл ацӕуын чи фӕнд кӕны, уыдон сӕ балц фӕстӕдӕрмӕ куы аргъӕвиккой. Кокойты Анжела, Коцты Аидар, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фӕндаг гом ӕрцыд, фӕлӕ уал бӕлццӕттӕ сӕхи бахъахъхъӕнӕд, нырма тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Юстицийы министрады дӕр абон уагъд ӕрцыд хыгъдон ӕмбырд. Ардӕм хуынд ӕрцыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Министрады ӕппӕт ӕвӕрццаг ивындзинӕдтыл у йӕ афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕгӕн. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ доклад сарӕзта ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, юстицийы министрад у хицауады ахсджиагдӕр ведомствӕтӕй сӕ иу, кӕцы хъахъхъӕны ӕмбӕстӕгты ӕмӕ паддзахады интерестӕ, лӕууы закондзинады фарс ӕмӕ ахъаз у иумиаг размӕцыды хъуыддагӕн. Министерство юстиции на правовую антикоррупционную экспертизу поступило 428 проектов нормативно-правовых актов. Во исполнение правил формирования и ведения автоматизированной информационной системы Государственный реестр нормативно-правовых актов Республики Южная Осетия, утвержденных постановлением правительства, Министерством юстиции Республики осуществляется деятельность по систематизации и учету нормативно-правовых актов Республики. Государственный реестр нормативно-правовых актов Республики ведется в документальном виде, это архивный фонд, или в электронном виде база данных. Нӕ паддзахадон политикӕйы ахсджиагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу национ закъонады райрӕзт ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕнын. За период учреждения в Министерстве юстиции бюллетеня нормативно-правовых актов исполнительных органов государственной власти было опубликовано 109 нормативно-правовых актов органов исполнительной власти. Стоит отметить, что раньше эти ведомственные акты не публиковались, тогда как именно эти акты определяют права и свободы граждан. Бӕрӕггӕнӕнтӕ хицӕн кӕнынц уымӕн, ӕмӕ ныры онг архивты документтӕ хъахъхъӕд кӕй цыдысты гӕххӕттыл. Ныр та арӕзт ӕрцыд уыцы бӕрӕггӕнӕнты электронон базӕ, ӕмӕ куыст бирӕ фӕтагъддӕр ӕмӕ фӕрогдӕр. Афтӕ ацӕугӕ азы нывӕзтмӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцыдысты басгӕрстытӕ министрады дӕлбарӕвӕг ведомствӕты, цӕмӕй рабӕрӕг ӕрцӕуой фӕткхалӕн цаутӕ ӕмӕ сӕ аиварс кӕнынӕн лӕвӕрд ӕрцӕуой ӕмбӕлон рекомендацитӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ бӕрӕг цыд республикӕйы нотариусты профессионалон архайд, цӕмӕй рабӕрӕг уа, нотариалон архайдты фӕтк ӕмӕ нотариустӕ Хуссар Ирыстоны закъӕттӕ ӕххӕст кӕнынц ӕви нӕ, уый. В республике действуют 6 государственных и 2 частные нотариальные конторы. В текущем году также была проведена и служебная проверка в отношении одного государственного нотариуса, и по результатам проверки применено дисциплинарное взыскание. Республикӕйы ӕппӕт районты дӕр архайынц документтӕ райсын ӕмӕ сӕ бадӕттыны фӕдыл службӕтӕ кадастрон куыстыты техникон инвентаризаци ӕмӕ ӕнӕзмӕлгӕ исады фӕдыл бартӕ сфидар кӕныны фӕдыл хайӕдтӕ. Ӕфхӕрды хӕст кӕныны управленийы уагъдцӕуӕг реформӕты фӕстиуӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты изоляцигонд фадгуытӕ, цӕмӕй ахст адӕмы хицӕн категоритӕ уой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты. Арӕзт ӕрцыд фӕдагурӕн изолятор ӕмӕ йӕ куыст райдыдта уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕ материалон цардуагон ифтонгадӕй фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Хыгъддӕттыны рӕстӕджы Лалыты Залинӕ ӕрдзырдта, ацы аз сӕ зӕрды саразын цы ис, уыдон тыххӕй. Куыст ма цӕудзӕн кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ пенситӕй сифтонг кӕныны фӕдыл дӕр. Условия содержания осужденных максимально приближены к требованиям Уголовно-исполнительного кодекса Российской Федерации и международным стандартам. Интересы осужденных были поставлены Министерством юстиции Республики на первое место и решены. Министерство юстиции сделало все максимально возможное для облегчения жизни в условиях изоляции. В отчетном 2019 году министерством начата работа по реализации второго этапа плана мероприятий по усовершенствованию уголовно-исполнительной системы. Юстицийы министрад ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдты фӕлгӕтты хайад райсы алыхуызон ӕхсӕнадӕмон форумты ӕмӕ кусӕгон къордты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты юстицийы министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд меморандум барадон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Ацы аз фӕнд кӕнынц ӕмгуысткӕнынады фӕдыл цалдӕр бадзырды бафыссын. Ныры рӕстӕджы бадзырдты проекттӕ бацӕттӕ кӕныныл кусы сӕрмагонд къорд. Хыгъдон ӕмбырды нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта юстицийы министрады кусджытӕн се стыр ӕмӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Я считаю, что Министерство юстиции работало довольно-таки эффективно в 2019 году. И, конечно, хотелось бы быть уверенным, что и 2020 год будет не менее эффективным в реализации тех планов, которые вы, каждый для себя, каждое структурное подразделение Министерства юстиции выстраивает. Поблагодарить непосредственно кадастровую службу за тот объем работы, серьезный объем работы, который был проведен. Поблагодарить сотрудников Управления исполнения наказания за их принципиальную позицию. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Тадтаты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ сӕн ӕмӕ минералон доны Бӕгъиатӕ. Ӕввахс рӕстӕджы Мӕскуыйы уыдзӕнис егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст, цыран фӕлхасгӕнджытӕ аргъгӕнӕг уыдзысты Хуссар Ирыстоны уагъд продукцийӕн. Равдысты фӕлгӕтты организацигонд ӕрцӕудзысты конкурстӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. 10 февралӕй 14 февралмӕ Мӕскуыйы уагъд цӕудзӕн хӕлцадон продуктты, нуазинӕгтӕ ӕмӕ сӕ рауадзыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хомысы 27-ӕм ӕхсӕнадӕмон равдыст. Продэкспо 2020-ы хайадисджытӕ суыдзысты Уӕрӕсейы кондадон уагдӕттӕ, бӕстӕйы адӕмы хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ нуазинӕгтӕй чи ифтонг кӕны, уыдон. Уыдон ӕхсӕн ис нӕ республикӕ дӕр ӕмӕ равдысты тӕрхджытыл равӕрд ӕрцӕудзысты нӕ сӕнтӕ ӕмӕ Бӕгъиаты минералон дон. Ацы хъуыддаг у тынг хорз фадат, цӕмӕй хайадисджытӕ базонгӕ уой сӕнаразӕн завод Ирон сӕны продукциимӕ. Ӕхсӕнадӕмон равдысты уыдзӕн ахӕм сӕны хуызтӕ, куыд Шираз, Кабарне, Мерло ӕмӕ Савиньон. Равдыстмӕ чи бацӕуы, уыдонӕн уыдзӕн фадат саргъ кӕной Ирыстоны продукцийӕн. Амалиуӕггӕнджытӕн Продэкспо 2020-ы фӕзуат у иууыл ахадӕндӕр ӕмӕ цыбырдӕр фӕндаг базарадон хызӕгтӕ ӕмӕ дуканиты тӕрхджытӕм. Уый махӕн дӕр хорз фадат у, цы сӕнтӕ нӕм уадзынц, уый равдисынӕн. Уӕлдайдӕр та сӕн уадзӕн Ирон сӕны рауадзгӕ продукци ӕмӕ минералон дон Бӕгъиатӕн. Афтӕмӕй уыдонӕн фадат фӕзынд сӕ продукци ӕлхӕнджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн. Сӕнуадзӕн Ирон сӕны генералон директор банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукци у конкуренцихъом ӕмӕ сӕ ныфс ис, равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕм стыр цымыдис кӕй сывзӕрын кӕндзысты, уымӕй. Ацӕугӕ аз равдысты Уӕрӕсейы амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ цымыдис кодтой нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукциимӕ ӕмӕ бафыст ӕрцыд цалдӕр бадзырды дӕр. Ацы аз сӕхи бацӕттӕ кодтой хуыздӕр, рауӕрӕх кодтой сӕ ассортимент дӕр. Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй равдысты фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыдысты алыхуызон конкурстӕ дӕр. Мы подали на конкурс вино Саперави. красное сухое и подали коньяк. В прошлом году мы участвовали также в конкурсе. Наша вина «Совиньон» завоевала второе место, серебро, и «Шираз» взял бронзу. Флаг Южной Осетии будет гордо развеваться на входе со всеми остальными флагами перед входом в экспоцентр. Посмотрим, как получится. Надеемся, что что-то завоюем, какие-то медали. Продэкспойы хайад райсынц бирӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Амалиуӕггӕнджыты фылдӕр сӕ ног продукцийы рауагъд сӕрмагондӕй ӕрӕмных кӕнынц ацы бонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр равдысты вӕййы 14 проценты онг ног хуыз продукци. Ам фембӕлынц хӕлцадон продукттӕ чи уадзы, уыдон ӕмӕ ӕлхӕнджытӕ, цӕмӕй бӕстонӕй ӕрдзурой дарддӕры ӕмкуысткӕнынадыл, бафыссой контракттӕ ӕлхӕнджытимӕ ӕмӕ хицӕн базарадон хызӕгтимӕ. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕрӕмных ӕрцыдис зонады бонмӕ. Нӕ республикӕйы зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Йӕ хайадисджытӕ зонады хицӕн фӕдыздӕхӕнты фӕдыл бавдыстой докладтӕ. Конференцийы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстыты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Игорь Галь ӕмӕ йӕ бинойнаджы рухс нӕмттӕ. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт конференцийы хайадисджытӕм бакаст паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы арфӕйы фыстӕг. Афтӕ ма сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы парламенты ӕмӕ культурӕйы министрады къухдариуӕгады номӕй. Конференцийы бавдыст ӕрцыдысты ахӕм куыстытӕ, кӕцытӕ цымыдисон сты зонадон ӕхсӕнадӕн. Историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат йӕ доклад «Ирон традицион бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ нысаниуӕгджын бонтӕ» банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон традицион бӕрӕгбонтӕ нысан кӕныны ӕмгъуыдтӕ алкӕцы къӕлиндары ӕмхуызон фыст не рцӕуынц. Ирон традицион бӕрӕгбон аразын нӕ зӕрдыл тынг ахсджиаг хъуыддаг. Ӕмӕ хъыгагӕн сси тынг вазыгджын хъуыддаг дӕр. Вазыгджын уымӕн сси, мӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ хӕссы адӕмы рӕгъмӕ. Ӕмӕ адӕм нал зонынц, кӕд у бӕрӕгбон, куыд аразын, кӕмӕ цы у. Экономикон зонӕдты кандидат Коцты Жанна та радзырдта Хуссар Ирыстоны демографион процессты иуӕй-иу хицӕндзинӕдты фӕдыл. Докладгӕнӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у демографион уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ райсын. Демография, конечно же, тесно связана, и она переплетается и сочетается с социальной политикой, с социальными проблемами и с экономикой, естественно. Это в основном наука о народосбережении на территории страны. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы зонадон кусджыты раз ацы аз лӕууы стыр хӕстӕ. Уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕр у, нӕ адӕмы геноцидыл 100 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уымӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый ма ӕрдзырдта зонад-иртасӕн институты кусджыты куыстмызды фӕдыл дӕр. 18 аз мыздтӕ хъуамӕ саразӕм Северо-Кавказский регионты 18 годы куыд уыди, афтӕ. Стӕй 21 годы та мыздтӕ уыдысты Северо-Кавказский 19 годы мыздтӕ уыди фарон ӕвзӕр базармӕ. Мӕ 22 годы та мӕнӕ аз Джаджыхъӕуы Северо регионты мыздтӕй. 22 годы та хъуамӕ уый ӕвдоны базар. Стӕй ӕвшы шефон Баси базайджи юресес христиан мохандартизи. Разница да 14 дуоз. Здани метки балкасыр на наши институты. Шалдар тоже вопрос. Мана бюджет разом бойдан мана систо заходи на коял варсайос хасоде тамен сара ша. Ну, ажазай сарашт. Конференцийы фӕвды профессор Битарты Зоя фехъусын кодта, зӕгъгӕ, мыхуырмӕ цӕттӕ цӕуы Мӕргъиты Ирбеджы чиныг «Ирон адӕмы национ традицитӕ». Ӕмӕ ӕрсидт, цӕмӕй развӕлгъау ӕрдзурой ӕмӕ ӕртӕрхон кӕной чиныджы мидисыл, цӕмӕй скъолатӕн ахуыргӕнӕн чингуытимӕ цы дзырддаг уавӕр сӕвзӕрд, уый фӕлхатгонд мауал ӕрцӕуа. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ республикӕйы сабыр цард бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Ныр 17 азы нӕ бӕстӕйы иннӕ тыхон структурӕты хсӕн цырддзастӕй лӕууынц мидхъуыддӕгты министрады цур тагъд фердӕхты сӕрмагонд къорды службӕгӕнджытӕ дӕр. Ацы къорд арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйы уӕззау рӕстӕджы ӕмӕ абоны онг дӕр ӕппӕт хъомысджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Сӕ профессионалон боны цытӕн сын раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Республикӕ Хуссар Ирыстоны Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ. Уыдон сӕ кусгӕ бон райдыдтой цытджын рӕнхъон ралӕудӕй ӕмӕ сын ацы боны цытӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дӕлхайы кусджытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ республикӕйы сабырдзинад ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Мы все свидетели тому, что бойцы СОБРа всегда показывали примеры мужества, как во время боевых действий в 2004 году, в 2008 году, также во время мирного созидания, мирной жизни обеспечиваете надежную охрану общественного порядка. Доказательство тому еще те события, которые были в прошлом году, в августе месяце, вы также внесли огромный вклад в деле обеспечения охраны государственной границы в Знаурском районе, село Виста. Министр ма нӕ бӕстӕйы президенты номӕй арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта къорды кусджытӕн. На президентимӕ товарищ верховный главнокомандующий Анатолий Ильичем Бибиловым, который передает вам искренние поздравления, пожелания, самые наилучшие пожелания в вашей нелегкой службе. Официалон хайы фӕстӕ къорды командир Бететы Руслан йӕхи номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта йе мкусджытӕн, бакаст сын парламенты арфӕйы фыстӕг ӕмӕ хорзӕхтӕ радта хуыздӕр хӕстонтӕн. Стыр ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ лӕууы уыдон раз нӕ бӕстӕйы ӕмбӕстӕгты сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ӕмӕ Бетейы фырт куыд банысан кодта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хъахъхъӕндзысты ӕмӕ ӕххӕст кӕндзысты закъоны домӕнтӕ ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕндзысты цӕсгомджынӕй. Куыстон адӕмы тыххӕй, кусӕм, ма дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Махӕн нӕ куыст у адӕмы тыххӕй, цӕмӕй адӕмы хъахъхъӕнгӕ дӕр кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ чи джиздора, уыдон та закъон у фхӕрд ӕййафы. Уый уыдис ма фӕсивджынис дарддӕр дӕр. Министерство йӕ куыст кӕна по закону, уӕд Ирыстоны уыджыни сӕрибарзинад. Ма сабырзинад алы хатт дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕрмӕст сабыр дуджы нӕ, уыдон ӕхсардзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой 2010 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр ӕмӕ ӕртӕйӕ систы Уацамонгӕйы ордены кавалертӕ. Уыдоны хсӕн Гаглойты Альберт, Шорена Декануидзе ӕмӕ Лалыты Андрей. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыр районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.